Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bunga sekuntum mekar di taman, bunga dipetik putri kerajaan. Assalamualaikum. Kami ucapkan salam pembuka dari Laksamana Bintan. Gimana kabarnya semua, tuan dan puan, salam sejangkau siar. Kali ini Laksamana Bintan akan kretek-kretek dengan Ibu Saniem, pemilik 16 grosir di Tembung. Jadi keluhannya apa nih, Bu? Batuk-batuk masuk angin. Batuk-batuk masuk angin, pemirsa. Ya, kita semoga dengan kita kretek-kretek Ibu Sani diberi kesembuhan oleh Allah Subhanahu wa taala. Amin. Oke, pemirsa. Ya, ini Bu sekedar informasi, kalau seusia Ibu masuk angin sudah wajar, Bu. Karena masuk pegawai negeri juga udah nggak diterima, masuk angkatan juga nggak diterima. Jadi tinggal masuk angin aja yang ada, Bu, ya. Oke, pemirsa. Aduh. Angkatan apa saiki? Angkatan ojo. Nah, sekarang Ya. Kamu udah vaksin? Udah balik. Udah. Oh ya udah. Wingi nang kene tapi. Non? Wingi nang kene nang iki, Bu. santren. Ibu sedang terapi. Jadi dia biar ngomong aja sama Pi, Ibu. Ibu fokus dengan terapinya aja, Bu. Belum, karena aku tengok data di kantor desa nggak ada. Makanya paling telepon di tinggi. Ah, Kalau memang belum vaksin, hari Sabtu data tempat kita. ya, seperti biasa. Hari Jumat kok, omongnya aku hari Jumat. Apa yuk? Omong Fitri, aku hari Jumat nanti. Hari Sabtu. Kak Fitri bilang kita hari Jumat, Mak. Ah. Belum lah, mumpung masih kasih ada jam 2. Oke, pemirsa. Vaksin satu deh ya? Tegak lurus, Bu. Belok kiri, Bu. Karena pakai tahap dia. Iya. Baru kalau 28 hari vaksin 2 ya kalau nggak salah. Ah. Ya, belum tahu. Ini kan informasinya Oke. kan tadi paling dapat dari sana hari Sabtu katanya. Katanya kemarin itu Jumat. Ah. Telepon Aduh. tinggi. Kalau memang belum, telepon data dari Aduh, sana. nggak ada Hari Sabtu bot jam lotion sih, Bu. Oh, GPO aja. Yang Ya udah. Apa menyangin? Ah. Ih, ini menyangin ini. Atau yang licin-licin nih, apa itu? Hand body atau apa? Ah. Nah, ini aja lah. Oke, pemirsa, wis ngene wae lah. Payah. Pasiennya nggak ada minyak angin. Ah. Aduh, motornya kabur-kabur ndelok wong gandeng-gandeng. Wis tenang. Ah, engko tak kei obat tenang. Pemirsa. Pokoknya aku coba obat banyu nggak tak ombe. Obat tetes motong. Ah. Oke, pemirsa. Ini menyangin iya ada itu. Ditunjuk. Jangan yang encer itu apa hand body. Abinson. Nah, bisa ya. Abisnya masih ada zaman sekarang. Udah beson. Bisa. Aduh. Terus mentang-mentang Pasien watu-watu. dimasukkan channel YouTube Watu-watu. Bu Sani pura-pura apa dia pura-pura batuk. Ngapusi. Amin nek dia ngomong pura-pura. Nah, iya. Berarti gak enak watu. Ya, itulah doanya kan paten. Masa dijelek-jelekin mukanya, Bu? Santai aja. Bujing-bujing ngono. Enak itu ya kan. Oke, pemirsa, kita coba sabar. Ini pelan-pelan aja nih pada astagfirullahaladzim ya. Oke, pemirsa. Pemirsa boleh mengikuti caranya ya. Kalau saat dibelokkan ke kiri atau ke kanan, di sini ada otot leher yang besar, cukup ditarik dari atas ke bawah ya, jangan ke atas bawah gini, nggak boleh, harusnya gini, agak sedikit tekanan, semakin lama makin kuat. Kalau pelan belum sakit, naikkan, contoh ini ya, standar, naik dikit, naikkan lagi, nah gitu caranya pemirsa. Begitu juga kepada yang sisi sebelahnya. Pelan dulu, elus-elus, tekan dikit, naikkan dikit, mendang dulu ya bahunya pemirsa, iya. Oke pemirsa,
Ini terapi yang komedian, terapi yang sangat nikmat. Kemudian ya pemirsa ya, jangan lupa juga telinganya ini jangan cuman harus kita penyet-penyet jewer-jewer seperti yang panas sampai panas, bila perlu sakit nggak apa-apa, itu bagus. Jangan, makanya Ya, sekedar sakit muslim, banget toh. kalau yang berwudu itu tidak boleh cuma sekedar macam orang sini ya. Nah, cuma kasih air cuma wik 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 wik, nggak boleh. Seharusnya itu seperti ini. Nah, itu orang sini. Saya yakin banget lah pula. Aduh, ya, sakit. orang pemirsa, orang kampung pemirsa pasti nggak seperti itu. Ini orang sini nih. Jadi jangan wik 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 wik, tapi harus dari bawah ke atas. Set set. Nah, kemudian setelah itu titik saraf mata ada di belakang telinga. Telinga kanan untuk mata kiri, telinga kiri untuk mata kanan. Kita mulai pemirsa. Aduh. Nah, jadi cukup kita pencet, toto, kita penyet-penyet, sorong ke atas. Penyet, toto, sorong ke atas. Sebelahnya juga gitu, penyet, toto, sorong ke atas. Nah, kemudian di tengah-tengah kepala, otak ya, Merinding. pangkal otak Ih, kita tekan. Ya kira-kira pencetnya 1 menit. Kemudian ke atas sedikit 3 jari. Kita pencet, kita goyang-goyang. Kemudian di atas kepala. Nah, pencet dengan ibu jari. bisa gitu toh. Bisa gitu toh. Semangat gitu toh. Nah, Duh. pemirsa ngerti kan, kakak kayak ibu yang terapi ini pakai bahasa jadul Jawa dulu, Jawa ngoko. Aduh sakit itu, itu artinya aku bahagia gitu artinya. Ih, kok sakit ada? Ih. Aduh. Oke pemirsa, nah di sini dia saraf yang di atas kepala ini membuang angin di sumsum seluruh tulang-tulang yang ada. Nah, jadi ini boleh lama dikit lah, 3 menit. Oke pemirsa, baru kemudian, nah telapak tangan kanan kiri menahan gini. Nah, oke, dan sebaliknya. Nah, bibirnya jangan dibelak-belakan gitu, Mbak. Ngam dewi kok. Oh, anu dewe. Patang. Nang batuk. Nah, kemudian pemirsa boleh menghadap kamera, Bu. Nah, oke, pemirsa, untuk mata ya. Ini mudah-mudahan nggak pedih. Yang pertama perlu kita lakukan, antara alis kiri dan kanan, tengah-tengahnya itu kita tarik ke atas ini. Perlahan dengan lembut. Tarik ke atas 15 kali. Bonusnya 2, jadi 17. Kemudian di ujung mata kiri kanan kita tarik juga ke atas 15 kali. Oke, kemudian jidatnya di dahinya kita tarik ya, pemirsa. Kita tarik sampai ke telinga, bawah telinga, tarik sampai bawah telinga, tarik. Selesai itu pejem. Nah, ketika pejem, ujung jari, ibu jari kiri kanan tepat arahkan di alis. Sep, tarik sampai telinga, tarik sampai telinga, tarik sampai telinga. Kemudian langkah berikutnya di bawah mata. Nah, ini saraf sinusitis dan saraf mata dan polip. Nah, lakukan seperti ini. Tarik ke bawah ya, ke bawah hidung. Dari mata tadi. Lakukan 15 kali. Tarik juga ke belakang telinga. Tarik juga ke belakang telinga. Tarik juga ke belakang telinga. Kemudian senam hidungnya, ibu jari menahan sisi hidung, ibu jari satunya lagi nyorong, berlawanan. Nah, kemudian baru tarikan ke dalam peseknya itu. Nok, nah bunyi kan, Bu? Nah, baru kita lakukan pemijatan lagi. Kemudian dagu. Nah, dagu ini dari tengah-tengah dagu. Tarik ke atas sampai ke bawah telinga. Semua ke bawah telinga. Tarik ke bawah telinga. Oke, pemirsa. Nah,
Setelah itu baru sudah pelemasan leher, sudah tulang belikat. Nah, sekarang kita coba kretek-kreteknya. Oke, bismillahirrahmanirrahim. Sabar Bu ya. Kita belokkan dulu sebentar. Wah. Itu belok kiri kanan. Bengkoknya belum. Nah, tenang Bu. Lemas aja Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, sebelahnya Bu ya. Ya, masih ada juga pemirsa. Tarik napas dulu Bu. Oke, tangannya Bu. Tangan di bahu sini Bu. Oke Bu. Aduh, nggak bisa Bu. Sakit udah tahu. Aduh. Apa namanya? Oke, nggak apa-apa. Ke bawah Bu. Nah, bismillahirrahmanirrahim. Sakit tenang kita. Ya, tenang. Itu dia. Sakit tenang kita. Nah, ya kebanyakan rata-rata dengan usia seperti ini tangan sebelah kanannya bermasalah ya. Tidak Ibu ya, tapi insya Allah setelah 2 menit dari ini akan normal kembali. Oke Bu, kita lagi. Bahunya, pundaknya, nah, ada nyaman dia. Baru bismillahirrahmanirrahim. Ya Allah, beri kesembuhan. Tangannya dikebakan ke sini. Nah, kalau sakit nikmati aja Bu ya. Oke pemirsa. Baru mainkan, oke? Mainkan dulu aku sekarang. Obatan Ya Allah. nasuha. Obatan nasuha. Kakak. Oke Bu, tarik napas. Tangan ke belakang lagi Bu. Kawinkan tangannya ke depan Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Aduh, aduh, lemas. Tangan di bahu Bu. Tangan di bahu. Oke pemirsa, kita akan hidupkan bahu. Aduh, nyaman sekali pemirsa. Aduh. Oke pemirsa. Nah, Ih, enak kono tuh. enak itu. Aduh. Aduh. Tadi aduh sekarang. Aduh, hihi, ha, ho, ha, ha, ha. Ini pasiennya begini, udah bisa main wayang nih. Jaipongan udah pandai nih, ha. Tadi sakit sekarang udah hehehe. Oke. Oke. Aku mau cari jalur pijat di PI. Orang sempet. Sikit semari. Oke. Oke, Ibu, silakan ngomong, Bu. Sih. Oh. Ternyata. Oke, Bu, ngomong dulu sebentar, Bu. Duyek. Gimana, Bu? Setelah di terapi ini lebih enteng atau lebih sakit atau lebih gimana? Ya, lebih enteng, lebih lemes. Nah, lebih lemes ya tulangnya. Oke. Oke, pemirsa. Itulah tadi kretek-kretek Laksana Bintan. Road to Medan, Percusetuan Tembung, Kota Peace of Indonesia. Bye bye. Mungkrep.